Lo suave que roncan al principio, así de... Te sientes en la playa con esos ronquillos. Cuando más relajada estás, viene el primer fregadazo y no te avisan a qué horas, nomás de buenas a primeras. Pues que eras que no le metes un chingazo en la panza al vato. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Está roncando bien gacho en la oreja. Pues, por eso, pero me asusta, me asusta. Pensé que era otra cosa. Es que me está roncando bien, pues por eso. Pues hay modos para pedir las cosas. Ya, duérmete, duérmete. Cualquier cosa, aquí estoy. ¡Vamos, cabrón!